Jadi dihamu par musik nami ala neng masuk nama horong ni hula-hula do tulang nami bedamang majo naho bartusi. Dihita nomor rungat tubuh Kopar keputar atas parani jok-jok mahita. Masih ho dorohan masih ho dorohan ku tahe mamere kodang di bataki manoktor mahula-hulai tahe lapa masu boru nai manoktor marang boru nai tahe lama nopa hula-hula nai tuk natabo matahe suara di sarungai tuk natabo matahe pakuling diobongi marpuratan mata garing nai tahe soarai tung so terlupa hona salelek pangolua ima kodang dihalang bataki tarbari tahe tulu asilebani ima tortor dihalang bataki dohoras dihamu hula-hulai masuk mamangina. Masih ho dorohan ku tahe mamere tortor di bataki masih ho dorohan ku tahe mamere kodang di bataki manoktor mahula-hulai tahe apa masu boru nai manoktor marang boru nai tahe lama nopa hula-hula nai tuk natabo matahe suara di sarungai tuk natabo matahe pakuling diobongi marpuratan mata garing nai tahe tuk natabo masuara nai tuk so terlupa hona salelek papaluang
Jadi marpanak kasih kami saulak ngai tu hamuna saluhu na horong ni hula-hula nami doh tulang kami. Hula-hula rajai pangaribuan, tulang rajai hutapea, bona tulang rajai pangaribuan, tulang rorobot rajai hutajulu, hula-hula namarhamarangge rajai hutapea, hula-hula anak matjai, rajai hutapea, rajai sinaga dohot rajai rumapea. Raja nami raja bolon atik tungadong dope hamu nasa taluk masuk tu. Ingana na pinatuban ni bona ni hasuton rade dope hami lamat jakon haroro ni rajai. Alai molongan ke sekop gabe majalah horas. Jadi songonido tulang raja bolon. Ala nok kok bohami majalah horong hula-hula do tulang nami. Partikianon hupasatai matuhamu. Jadi pengantin. Mau lihat amang baru. Naik tu peraduan. Suang songonima dirajani hula-hula do tulang nami. Hula-hula nami rajai raja gultom doho punguan gultom na adong di celeduk. Tulang nami raja silalahi. Bona tulang nami raja si polon do raja si galingging. Tulang rarabon nami raja samosir. Dohot hula-hula namarhamaranggi. Raja si nurat, raja si tanggang, raja si hoping, raja si polon, raja si lelai. Boha raja nami, nang mga rade do rajai, asaroha mila monomonomu, haroro ni rajai. Mau liate, hutak kasih ami baru nami, para sohamu uduran ni tulangta. Boha, nga mga rade nasida, baik kamu buah-buah tu jolo. Baru nami, baik kamu buah-buah tu jolo. Nang mga rade do, uduran ni hula-hula do tulangta. Ngabe, mau lihat amang pate nami. Nang mga menong-menong ula-ula nami hami. Baida mang majo godang na partusi. Jadi kita
Paresoamu boru nami inganan di hula-hulata. Leak kamu inganan di hula-hulata. Paresoamu boru nami. Bodoh lah kadongan nomor dongan tubuh. Asa pareso dongan di hula-hulata. Sobat tulang tebal. Paresoamu boru nami inganan ni hula-hulata do tulang ta. Leak kamuna boru nami sahalinai hula gihami. Hula-hula nami raja gultom do pungon gultom na dong dicerudukon. Tulang nami raja silelahi. Bona tulang raja si bolot do raja si galingging. Tulang rorobot raja samosir. Hula-hula nama ramarangi. Raja sinurat raja si tanggang. Raja si hoping, raja si bolon, raja si lelai. Boha raja nami. Adong dobe hamu na so siko utong-utong hami. Moro nang siko doamu raja nami utong-utong hami. Mau lihat ma buat tulang mahudulan nau para di hami. Tuk songonipe tulang inganan nau boi para di hami diamu. Sotung makurangi holongmu di hami. Mau lihat ma paresoamu inganan ni tulang do ula-ula di boru nami. Paresoamu ngabe ai sih macam paresoamu ma mau lihat jadi soalnya memang guru ngasih kau jalo kami horong dulu nami partikia ke pasar mamu tamu mau lihat ma di hamuna raja ni hula-hula nami satay bitulang raja bulun. Ala anong dope horong ni hula-hula nami natarlabat. Je mangido mangelek pa jalo hami tu hamuna raja ni hula-hula nami. Asa hukura hami jo horong ni hula-hula nami. Ulah kamu mang baru. Maulate ma. Tu sampai tasuhud. Jadi di hamuna hula-hula ni parana. Hula-hula raja pangaribuan. Tulang raja hutapea. Bona tulang raja pangaribuan. Tulang robot raja hutajulu. Hula-hula na marhamaranggi. Raja hutapea, hula-hula niya na panjay manang naposo, hutapea, sinaga, rumapea. Tulang raja bulon, mula tunganong dope hamu na tarlabat, rade dope hami macakot di hararomuna. Maulate mari tuhatta, di hamu ampar musin nami. Mangelik majolo hami, baik kamu majolo kodang tu pangelikani, nang masuk mahurang ni hula-hula nami na tarlabat. Maulate ma. No. Ito kunalaman mahamu jalo hami turang.
dia kena huburan masih tukol-tukolan dia kahasaramo jalan merdame-dame di Barsaora Nabi nanti kon hujur di topi di tapian dunia mangalaka dapat pasaulian ebeni sinta patua paling gomang di Siboro debatado nama tua harsi dari Baroro Nabi nanti kon hujur di topi di tapian dunia mangalaka dapat pasaulian ebeni sinta patua paling gomang di Siboro debatado nama tua harsi dari Baroro. Songoni ma di hasutun ni parana do parboru. Di hamuna boru nami patuduo kamu hudulan ni hula-hulata. Songoni ma di hasutun ni parana dohod hasutun ni parboru. Alanunga mangarade pengantin asa rap mangudurhom mahita di parmasuk ni pengantin. Tulur mamu, udur kamu mah. Baru taruh elata. Jadi ope di boru nami, tong mabe kamu informasi sejolo. Nang mengarari do, Raja Lipong. Jadi, wah baru nami. Baik kamu berita. Amang ada di Bejolo. Mengabe, mau lihat emak. Jadi, apa di tanah merdongat tubuh? Jadi emang boru, neng panaro boru nami mami. Sama nidok nemang boru naking, jadi ya sama ngaradi mamu. Mau lihat itu lang. Ope hita nama dongat tubuh, ba ala nama masuk nama mengudur boru tahita, bara jongjong mahita, naroha, song-songoni, dan nama kurangnya sangat niat katulang doh ula-ula nami. Ala neng patarum beremu, tuh tani. Jadi songoni manang dihita namar dongat tubuh. Tuh tani seberani babolo Ala neng masuk para anak dohot sur parboru lau mangudurhot pengantin. Asa jongjong mahita. Musik. Beda mang mau partusi. Di debatanku, oh dan kamalah senangku.
Haleluya, sepuji aku Tuhan, pasangamoku warnai. Tu saluhut kau uning-uningan, dan pakai aku berpujian nauri. Dohor di pengantin nih. Dan tambah aku, memuji aku di depan aku. Oh, dan tambahlah selangku dengan pasangan bangun luar. Puji aku baca obat, mahita sorna manang tulilah. Oh, bangke aku doa terbang, mambahesana di Tuhani. Haleluya, sepuji aku Tuhan, pasangamoku warnai. Tu saluhut kau uning-uningan, dan pakai aku berpujian nauri. Jadi tulang Raja Bolon masih kok behita menghula-hula rota kata jalur naki korong hula-hula nggak masuk ke pengantin. Buat tulang Raja Bolon asa tahu dulu tulang tak. Songot dia ada komuna ba. Tahu dulu ti mah. Hah? Asal laurona mahami Raja Bolon mangarade marajai. Molo saud doa muro asa mangaradi hami. Mangarade Bala Raja tu. Bolon. Jadi Bolon ope. nami. Nang roy namang moruta Raja Sibarani asara mangadopi behita. Bolo tumpes yang anak tabehita ba rap jongjong mahita las marata. Jadi bonasu nami. Tujolo mamo nang roy namang moruta Raja Sibarani ma dapat kita. Jadi tuak maju hamu hasuton. Dihamu nahu parsana pihami, Tajalo. hula-hula nami, rajai nai baho.
Dison hu pasat hami tudu-tudu nisi panganon raja nami. Marbauk taduk don marbauk holi-holi. Godak si butong-butong mayatong godak si perditodi. Manupak matong todi muna manuai sahala muna di hami pamuran muna. Asa anggiat matong sinur napinahan gabe naniula asa adong hawo surhonota. Raja nami raja bolon. Didok si tua-tua pusuk ni jabi-jabi matu lak-lak ni simar lasuna. Songonope tarpatu pahami pasangap rajai saya gudang mapinasuna. Matutu. Jadi anu mah berjalangan, Romai tak buru nami. Bu kamu. Amang Boru, Raja Sibarani. Gabi tulang. Diari nauli, diari nadeng ganong pertakok ni matan yari. Takas sanga ibek kamu tuhami. Marhite turu-turu sepanganon. Las rohanami. Alani amang Boru, Roma Hamidson, mabuat dek kesi tio-tio, songon mamalosi. Asa dek kesi tio-tio mau dek kesi mudururu dek kesahat. Sahat manauli, sahat manadinggan. Di partuturoto sadarion, di ramoti Tuhan. Asa dek kesi tio-tio, asa tio masuk tahu mall. Tongki song karata tobu. Songonima nang pasariak pasamutan. Dia musalukna Raja Sibarani. Titik sikok bagolang-golang pangarahukna. Tuk songonok pendaboy tak pernah pahami. Asa debatama na pasahatok pasawasuna. Mau lihat salam. Mas songonima salam. Salam mama. Oke. Oke. Mas Marata. Boy digeser. Apa tugas? Jadi itu hita saluh na namar dongat tu goparan do putar boru nami goparan do putar Raja Sibarani di sotak kas do tajalo dek si mudur-udur molo tukpe di jolo ni bonani hasuhu tonon nak sudero hita hasatan na botima. Jadi buat tulang Raja belum langsung tahu dulu tira. Bah, Tahu dulu timah sektor. Tahu dulu timang baru tahu dulu. Mau lihat tulang. Jadi ada raksasa si manganuk kita. Asa pinasa pertikian non lau memilak tangiak gua maksud tua. Tapaho madihita salunang. Ada rakso marsipanganok kita. Jumolo mahita martangyang. Martangyang mahita. Ale debata jahoban na marhabang sa di banogijang. Gok puji-puji yang matotong usobau kami Tuhadopamu nabadiyai. Siala dipakilalaho kami oleh Tuhan. Mulai sian manogot sa hatutikyon didungani hodo hami. Tamado hami madok mauleate. Ale debata Jahoba. Nungga hupataru hami anak dot boru ni huriam tu bagas jorom. Ima nama jalo pamasup-pasuhom parbogason sian huriam marhite naposom atong ale Tuhan pasu-pasu ma keluarga na ibarui asa keluarga bahagia di ari na mangihut pasu-pasu nang keluarga para nang keluarga parburu asa totong di bagasan las niroha nasida. Di bagasa sadarion oleh Tuhan ngasahat kami di gedung ima di pertemuan nang ulahon nami mamuse oleh Tuhan ulahon adat na pinukan ni opu nami si jolo-jolo tubuh naso maralo siap patikmu atong todim to di perbadia malek di Tuhan namang gonggomi perpunguan nami di bagasa sadarion tarlumobi ma oleh Tuhan dinalau manguluhon para nang perboru homa ale Tuhan na mabuka roha nang pikiran na siya asa dengan ulaun nami di bagasan sadarion atong nang marsipanganom mahami ale Tuhan adorak so marsipanganok kami apeo tangami masu-masu asa markorong gogon na baru boy uduton nami musi ale Tuhan diaka ulaun
namin di bagasan sa diareun. Atong jalo matangyan namin oleh Tuhan. Hola na mga saon goar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus ho kapami. Martangyak kami tuho. Amen. Si titi masih kopa horak-horak pangaraw na. Tukso sa dia pe na binatupan ni hasututon. Godang ma pinasuna. Marjogi may mita. Matutu. Jadi sulak-sulak ini. Petugas catering. Petugas catering. Tolong petugas catering ke sini, petugas catering. Jadi di Hamuna selalu nahorong hula-hula nami. Hula-hula nami rajai nai baho. Olang bro. Di sana lah neng rona mahami lopas haton. Sulak-sulak tu rajai sama ngarade marajai. Merdala hobas. mamur. Usam mahita sama merdala kita lopas hat sulak-sulak tu hula-hula ta. Jadi soal ini memang baru sebarani. Gabe itulah. Inna roha balok memerdala karena mangan yuruti mana mangan. Oh itulah. Mangan bisa bertikian asa tahu yuruti mana? Gabe itulah gabe tahu dulu. Mau lihat memang baru. Jadi tak kasnak kering di pasar tamu tuh kami. Pasang apa kami tur-tur sebanganon. Ju nomor saudara. Tersongot dia mah. Pertording memang baru. Kota kasih mamu. Mono tarigo tutur sebangano do raja nami suruk-surungi raja ini. Alai tersongon nasomal mataulahon. Alai yang kuna merhurungin non baulak ngi jual ni raja mai. Lolo. Karena asing tak bagi dua tersongoni marana haso malam mulai dihami si baitu raja nami. O sangidang gue pasah haton nami tuh gula nami. Mono so. Nasomal molo dihami dibagi dua. Ah? Tahu, karena Jadi songonima dihamu tulang nami raja nebaho. Oh lo mang baru. Julu isiat hata do asa isiat laut. Oh lo. Molo konsep nami Oh lo mang baru. namar hibuli namar hodong iurihur ulak ni jual raja imai. Oh lo. Asing nai sibak tabagi dua mak. Songonima Aido Raja nami. amang baru. Ele-ele nami di. Alamar titing mangalang juh di buru kami. Buhaw pasat tami osangi. Tulaw na nami niku. Ele-ele nami di. Alai hamuma. Bado. jadi songonima tulang ya, asa ulau kamu mak. Boy kami. jadi tersongonot tulang raja mulun. Oh lo mang baru. Ala dihami do
na bulahan amak. Oh no. Nah, memang mangilit tutu rajai. Memang di Bakatayot tapi di hari salpu kita di nabatua hata tersongonido. Nang di parhatayo di berbagai perjabar sidapok solo main danau tersongonido ni raja. Mau lihat ma amang buru ang gusto ko nito. Alay mangilit ma amang buru. Gati niyo sangi, takas menebek kamu, asa hutitiko kami tulo na nami. Anggo, di luar ni amang buru, Raja Sibarani. Songonodo, pertur tinggal so. Gabi ba ito na? Kuaturo kami penot tu rajai. Mau lihat gabi mo tala orang buru. Wala ma. Petugas catering, dohot, boru, parhobas, tu sama hita. Buat kamu so, akasakalan, no. Asa tatur, iya berai. Iya, bagi dua, dia yang lebudi. Nah, buat tamu jo, arong ko sampung na bangga. Ini ada petugas catering. Tuhamu boru nami, asa rojo hamu tujolo madong ane ame kaboru parhobas asa bagi hok kamu dekke nata jalo sian hula-hulatta. Petugas catering, tolong dibantu ini. Dihamu par catering nami. Rojo hamu na tujolon. Alana hamu do si boto raut. Petugas catering. Hujalo hamido dekke siuk sian hula-hulatta doho siat tulangta hula-hula raja gultom dohot punguan gultom se ciliduk siat tulang nami silalahi bona tulang si bolon si galingging tulang rorobot samosir dohot hula-hula namarha marangi
si Nurat, si Tanggang, si Hobbing, si Bolon, si Lalahi. Dohot na mardongat tubo. So ngoni ma mole ate ma di hamu hula-hula nami. Ujalo hamido deke siuk sian hula-hula nami rajai pangaribuan. Tulang nami hutapea bona tulang pangaribuan. Tulang rorobot huta julu hula-hula namar hamarangi hutapea. Oke baik, selamat menikmati teman-teman silang menghina sekalian. Satu buah lagu dari kami Nada Exista. Buana. Lagu ini spesial buat Bro Fly. Semoga menjadi keluarga yang bahagia dan cepat diberikan momen tentunya. Amin. Guna-guna ngelak kamu mengenang. Larang robena hurang. Radio me hasu hutang. Buana. Rahasia menantu dia behola nang dia au di lapungku tu satokin peito urang tinggal oleh sesera. Holako dirohaki, ay holako dinipiki, tumagan kerpusuhi, holong na dirohaki, dan nalau ubah siako. Surabaya mania dumdumku bulani guratonoku manisi isi nirohaki asa takas di botoho asa takas di daho tungso ada hasia naasi Dari dua hula-hula nami Raja Debah. Maria Menumpang maraturi perbendaharaan di Hina Raja Nami. Ulung Solo Lahmar Rohani Raja. Kami saudara baru. Hitana dua kabesara. Ho Maria Hasia Jala Amadiho. Mulai sadarion hitam muka barang Tuna sojari siang yang khusus ini lagi khawatir. Soan hatong pa sa mga dos hindi masih kompa gulang-gulang pakrahutna. Otik sa sadia na minatupa di hasunto. Sa itong gorang magkanasi. Matutu. Holako dirohaki, ay holako dinipiki, Baru nami, akka baru nami Ramso. Baru nami, asal tahu bahasa. holong na dirohaki, dan kalau ubah siako. At Surabaya manian dumdumku bulani guratonoku manisi isi nirohaki asa takas di botoho asa takas di daho tungso ada hasia naasi siako.
Oh Madia, au Madiho, hitana dua cabezada. Oh Madia, au Madiho, hitana dua cabezada. Bogor gak ada masih spesial buat kedua mempelai. Tiada yang lain selain dirimu, Mas. Hola kono dio hakku, hola kono ho sasada tung so buba tung so se sahati ujung ningoluki horas jalan horas. Satu ke jomong permusiin nami. Jadi di hamuna raja ni hula-hula nami. Japar tu hula-hula nami. Hula-hula raja Pangaribuan. Bok kamu. Hula-hula raja Pangaribuan. Tulang raja Hutapea. Tulang raja Hutapea. Bona tulang raja Pangaribuan. No. Bona tulang Pangaribuan. Tulang robot raja Hutajulu. Hutajulu. Ya. Bukan apa, lulu. Hutajulu. Hula-hula ni anak majai manang naposo. Raja Hutapea, bok kamu. Raja Sinaga, bok kamu. Dia. Raja Rumah Pea. Dia. Nama-nama rangi Hutapea. Ya. Jadi pas tamu mah sudah jabar na hukura hami. Waluduk sahat bawah hamu tuson. Video. Jadi isi mamangkora tupak. Isi mama. Namangkora tupak. Namangkora tungan non. Ya aja dia. Majoy. Isi mana namangkora? Namangkora isi mangkora. Tupak. Namangkora tupak. Boy. Jadi di hamuna petugas catering buat kamu jotuson kerajang manak tempat ni tupak. Petugas catering buat kamu jotuson kerajang manang kotak. Yang ini tupak buat tamu jo. Oh ngesong. Ngasih pita. Ate, abang. Kasih pita sa ukara tupak. No. Kasih apa deh? Ayo udah. Jadi suak songoni nang dihitan saluhu na naliat nalulu. Molo tu ngadong do pihak kanamangan diturus semanamangan. Asa berjalan do waktu ta. Di hamuna nahu persangapi hamin namardungat tubuh saluhuna. Raja Sibarani Boru Bere ale-ale nang raja di Nongas Sahuta. Suak songoni dia pala di Tikyon. Ala na pangulianak luhita di bagasan sadarion.
Roma hitatong pasahat tupak tu hasuhu bulun. Jadi si solu-solu hum sada parikugu. Sialani nang dihita na mardong tubu asa Roma hitatuson. Mauliate ma amang parmusi nami mananginak parmusi nami. Baik kamu maju lugui. Ira rohina magina. Bahasa silas diroha. Tuhan semita. Jadi Roma hita. Ira rohina. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku mona bila ku jatuh cinta? Ha ha ha. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ha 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 ha. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Asik. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini denganku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara
Martaluba tiki. Marpangiduan nasida raja ni dong asahuta. Jadi asa parjolin na raja dong asahuta ni hasuhuton. Jadi Bagaimana? asa mangaradi hamu mabigete dong asahuta molate pasama. Oleh ate mamang. Etat. Najum. Jadi mulai ate di Tuhan. Jala mulai ate di partikian na lempun na Tuhami. Dihamu keluarga ni pengantin. Tarlumubi ma tu keluarga ni layanami na ibaho marburu gultum. Roha mison ni siap punguan gultum dok beruna dok berena siap cileduk dan sekitarna. Nama dokon na dok duhami marlas ni roha di parsa ni bebere namion si Grace dok si Okto. Jela nima itu dohot lae las maroha munate. Sonok kena yang parronami. Jadi songon naik dok na tua marok konokku. Hau ni si martua ma diharangan di panaparan. Saya tong-tong pamu jadi sahur matua idongani akapaparan. Saat ni solo ma satu baktian, saat kita mangulu satu panggabian. Jadi untuk pengantin. Jadi saya sampaikan kepada Grace sama Okto supaya kalian baik-baik selalu diberkati oleh Tuhan dan saling mengasihi selalu. Komunikasi yang penting, saling terbuka. Dalam keluarga yang muda pasti ada halangan, tapi berkat Tuhan Yesus kalian akan menjadi bahagia nanti. Mudah-mudahan diberkati dan segera dapat omongan ya. Oke, songoni maju atas ya kami oleh ate madihamu. Jadi Roma kami tujolo pasahaton songon getinulo sate itu lae utima. Ya, Jadi lanjut. baik kamu maju amang do inang permusik kami arbab masak baik kamu. Nauli, nauli, Wira. Mau lihat ya, Mak? Oke, baik pemirsa, Bapak Ibu Saudara sekalian dimanapun Anda berada. Inilah live kita untuk hari ini bersama Nadiak Sister.
Jadi mau lihat tema di hita saluhut nah. Tarlumomi bani hamu nama kasuhut ton apalagi tikion lain nami. Lai jander si naibaho. Hami songon alumnita SMA Pangururan tahun 2022. Rodo hami mengalusi gokon nang jojo muna apalagi tikion. Alai molotung songonope parjongjong nami kurang terop. Alani kaulaon na adong do diak kadong atta. Nyan terop do hita alumni SMA Pangururan 2022 nadong di Jabodetabek. Angkatan 82. Alai alani kesibukan adong doina piket adong na songod dia. Jadi unang polabo haro hamuna lae jander. Takas di boto hamu lae songon di bungata ima alumni SMA adong do songon kewajibanna. Alani marpangidoa kami tutuhan marhitehon napasahaton kewajiban di bungata. Bison hami jongjong dongan sa alumni muna martangi yang tutuhata anggiat ditangi hotuhata saluhut akka na tapangido asa songon nina tua-tua madohonon ador haduk kamanin na patugu-tugu lobu ador hati tima patugu-tugu horbo pepeng sarmatua mahamu lain nami nang suani nang ito nami pairing-ring pahopu suasi dipasu-pasu tuhat tadi badan ulaun mulai sian na sugut satu sadarion dipangido hatta dipangido muna tutuhata anggiat mamerdala do denggan alus ni tuhata dialusi mahita saluhutna manang ahap eta pangido hita atu asasahasa ni soluma dohoron nami tuhamu le nami sai sahap matu pertean suden ulaun na diulah muna sian na mamulai satu mangjungi asa dipasau tuhata ma tu parhorasa tu panggabean soni mana boy pasatami tuhamu le nami soni to nami keluarga nai baho amang para musik nami ala nai mama pasahaton songon kewajiban ipungan nami hami tulai nami sinai baho jadi marpangido kami sobek kamu majonian angar-angar dairi Arang-arang dairi. Gabe. Oke, langsung. Banamang. Bye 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 bye. Woohoo! Oma arang-arang dairi. Lanjut. Langsung malai, langsung mah. Abang lari. Moliate, pasatami itu protokol disonroro hami sian rajane donga sahuta pasada kapling PTB Cengkareng Tegalalur rap dohot sian amang padita dohot inang padita sian huria HKBP
Kamal Raya. Ngados rohanami ison amang penasehat tama utusan sada mahamin nalaw madok kata dohot mangidu akka tangiang kupasatai matu amang penasehat. Luluan bulun na pinarsangapan dihamuna keluarga besar hasuhutun nami ima sibarani dohot naibaho hatanina tua-tua do madok gokos si paimaon jojo selusan nungaro hami manggohi gokod do jojo muna ima di namar hasohota tu ya nak kota ya bari bagas serion nak pangiduat tu tuatai anggiat matong keluarga na berbahagia keluarga na anak kota tujuluan narion jadi hamuna keluarga besar hasuhutun sibarani dohot naibaho don naima tuhamu songon hatari na tua-tua tapulan isi begading di dolong di padingdingan. Saya horas mahamu atong namar hula-hula baru. Tok-tok kamu masih baik. Matutu. Ada halukang matugu-tugu di lobo. Ada titi patugu-tugu orbo. Nang sahur matu mahamu atong. Marpahu pu di anak, marpahu pu di boru. Sahatu namar nini, sahatu namar noni. Matutu. Ima pangiduan doa ilik nami. Jadi di son. Amang hasuhuton rodo hami sian persauta-ota dalian na tolu nadong di persauta-ota tegal alu narap dohot la idotong sian huriata dong la idotong persauta-ota las rodo diuluhon uluan di huriata do hitatong ima amang padita silitonga songon inang boru marpaung rap dohot keluarga ima las nirhonami amang bima pangidul dohot Ili nabtuate sanggiat ma keluarga na berbahagia keluarga ni anak kota tujulon nariona. Ya kembali dulu kami sapa ada Emilia Storus, ada juga Berto Sinaga, ada juga Tupa Monang, Lydia Storus juga sebelum kali. Oke terima kasih sudah bergabung dengan JCM Audio ya untuk hari ini. Terima kasih dan tolong di share ya. Agar semua juga bisa itu terhibur saudara-saudara kita dari Sabang sampai Merauke. Yang pasti kita akan dihibur oleh artis ngetop kita bersama Nadiak Sister. Jadi pertama sekali kami ucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Jadi belum rumah tangga ikut dus teroha. Dia bet lakamuna ikodos marhamuna asa dapat hamu pasu siat tuatai ate dihamu pengantin atari nama tuan nama dok tuan lak tuan lata tuan sikoru didolok ni purba tuan anak kamu atong tua boru dongan muna sauru lomak sili juang lomak subinawan tu dia behamu atong malaka tu sima dapat apa matutu Sasa ni sulma tu botean ni tiga ras nunga sahat tamu dari nauli di bulan na dengan mancalo pasu saya sahat mahita sa luhuna tupang gawian sahat tupang iba pangidulili nami jadi dihamuna pergos sinami anak pasaton aturan ni persahutao mahami marang anggaran nah baik kamu majo jadi baik kamu mado di hami urun marolopolop ton diki marolopolop maton na itu ngabar keluarga yang nakon nami on ate dari baik kamu marolopolop
Oma Rizky Lumbang Gaul, salah satu suami dari personil Nadia Sister ya, Mr. Lumbang Gaul. Ya, terima kasih buat Rude 11 ya, yang sudah ikut bergabung dengan YouTube Demak Sinaga. Terima kasih juga buat Gordon Sialagang. Dan terima kasih juga buat yang lain-lain yang bergabung dengan JCM Audio. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma nang dihita saluhna di pariban nami naibaho. Baik pemirsa, Bapak Ibu Saudara sekalian, mohon bersabar ya. Masih bercakap-cakap Raja Perhatanya ya, masih bercakap-cakap. Yang pasti Nadia Sister akan kembali lagi. Ini salah satu Mr. Ricky Lumbang Gaul, suami dari salah satu personil dari EP Nadia Sister ya. Jadi tim kita untuk hari ini sangat solid dan suaranya juga rapi. Cuma sedikit agak apa gitu, terlalu hebring gitu ya. Oke, mohon bersabar saudara-saudaraku, dan terima kasih sudah bergabung juga untuk JCM Audio dan juga YouTube Demak Sinaga. Tolong di-share ya saudara, di-share dan di-share dan di-share agar semua pemirsa kita dan semua saudara-saudara kita bisa terhibur dari Sabang sampai Merauke. Bila mana Bapak Ibu Saudara sekalian mau ngirim bintang untuk JCM Audio silakan. Dan terima kasih buat saudara-saudaraku juga sudah mengirim bintang tadi. Ada yang 50, ada yang 200. Terima kasih. Doa dari kami, Tuhan Yesus memberkati. Main waktu kecil, satu SMP, satu kelas, ya. Jadi alangkah indahnya pertemanan itu kalau bisa langgeng. Jadi Grace dan Okto, kami turut bersuka cita atas pernikahan kalian. Kami berdoa untuk kalian bisa menjadi keluarga yang baik dan keluarga teladan nanti di kedepannya. Asa songon lupa sama dohonon. Dakani arirang ma pihak di tongaonan. Dagingmu nasu jadi sirang todimu mersigom-goman. Riburni pakat tu riburni sihotang. Oke pemirsa, perlu juga kami beritahukan untuk hari ini kita bergabung dengan Arta Musik beserta JCM Audio ya. Biasanya JCM Audio bergabung dengan Arbon Musik. Untuk hari ini yang bergabung dengan JCM adalah Arta Musik ya. Oke, terima kasih dimanapun Bapak Ibu Saudara sekalian, jangan sungkan-sungkan untuk menghubungi musik-musik kita bila mana ada party juga dan di mana juga ada untuk dibutuhkan untuk hari ini. Dan kapan juga kami siap untuk melayani Anda. Ini dia Nadia Sister. Boy, no, we, Maradang is a
kepada petugas catering supaya yang di atas meja Iya, ya. dibersihkan, diangkat. Tanggung-tanggung ya Nadia Existor ya. Petugas catering. Mohon kepada petugas catering Ini udah runduk banget ini. Mana supaya petugas catering? Ya kita tunggu dulu sepatah dua kata diangkat dari meja. Mr. Lumbang Gaul ya. Petugas catering. Adong dope na Ah, tupak sebelum Mr. Lumbang Gaul masih malu-malu berkata-kata ya. Karena ada mungkin inang itu di situ. Jadi agak malu dikit dia. Jadi di hita, lau pasahat tupak kita, sian kunguan Raja Purbatua Sibarani do Boruna si Jabotabek, do persadar Raja Sibarani do Boruna si Jabotabek. Tu somma hita. Pemirsa, kalian lihat lah ya Nadia Sister ya. Sada Sibarani, Orang itu lagi ngumpul sambil nge-share do paniara. dan nonton semua pemirsa juga ya. Untuk mengecek semua pemirsa Khususnya siapa yang menonton Nadia Sister untuk hari ini. Jadi Wow, ada juga bintang tamu kita untuk hari ini ya. Angko Pardeta, Sitil Hamuzo inong udah ngapas masuk musiknya. Ngabe. Jaba, sisada mahatam ita. Jai songonima di hamu. Natu dua. Jadi di hamu hasuhu ton nami di son rodo hami sian punguat tanah boloni punguan ni purbatua ima di hari nauli di bulan nadengganon di lasni rohatta naong majalo pasu-pasu parbagason anak dot boruni huriari alani di son rohami lau pasahaton songon kewajiban di punguatta ima punguan ni purbatua na boloni. Jadi songon idok ni situa tua ma dono nami tuho anggi doli opu perlindra. Nungat sadarion dilasni rohatta majalo pasu-pasu parbagason pardongan saripeon ma anak dohot parumetta alani ba jadi alani ba lasma rohani yang giduli nami ima dinalo pasaton tupak sian punguata botima pinasa ma tu porsip Jai songonima idamang natue-tue. Ai wada banon nai madok kata tuho. Among go guru nami. Among go madidik kami sude. Holano pangiduan. Tuduha debata. Sehat madamang gajang umurmu. Asadong mabibik kami aka hanggim. Ayamang ama manuturi isude bungoto. Ate, do mau lihat ma. Lamurohita, ate tulauta seha among. Songoni ma tuangkiku. Nakit di gereja dono tuho pasu-pasu nak tohi. Sa gereja nakinga godang jalok ka pasu-pasu do jamita. Alai molohami. Hahanggim. Idok bahasa Melayu, pantun Melayu medok. Sungguh enak salak Bali. Tapi lebih enak salak sidempuan. Tuhan memberikan kalian keturunan anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Amin. Jadi para musik isodo ino budakku. Baijo lagu Mars di Sibarani. Lekep baik. Apa sarama antum
Jadi mauliate madi tuhatta sian hami bonani hasuhuton pasahaton nami ma go mauliate tuhamuna saluhuna nama makholing hami raja nirongat cahuta bariba doho ale-ale doho saluhuna hamutahe akabak kholing hami dauk takas di pasahat tamu akatupak pangurupion tu bonani hasuhuton. Jadi mauliate madi pasahat rohanami tuhamu saya tuhatta matong nama balasoni merlibak gada tabani naung arungi. Jadi tu parumain nami tong tokong. Dison takasdo tajalo tupak pangurupio sia saluhuna nama kaholongi hita di ulaut tasadarion. Jadi tu parumain nami upasahat tami mah asa jopuk mah dengan memakai 3 jari. Buat saya kurang-kurang enggak? Mulai rokot 3 jari berarti asa dua kang ulu-ulu 7 bulan diaron. Ambil sebanyak-banyaknya dengan 3 jari. Itu 2 tangan di nang paruman, 3 jari. Nah, boleh, undian. Berarti ada maunya ini. Wah, mantap. Langsung taruh ke kantong suaminya. Udah, mau lihat deh. Jadi kamu pernah lihat sultan? Masa atur di dia. Nah. Jadi, aku mau lihat mak asa tahu dutira ulau tah. Naul yang baru. Jadi sama ngido partikian maju kami tulang raja ulun. Nauli. Inalau pasara tahi alam redal doka partikian nanti. Ulah memang bro. Jadi ino tuh. Tuhita saluhuna goparan di putar raja Sibarani. Takas di ulau tasadarion ima ulaun na pangulianak kita. Jadi di sorong ngahudul behita tutu merna tapak dihita goparan di putar nawar hamarangi. Didok na tua-tua dinalik kuling-kuling tarida huli-huli. Molo hahanain na marulaun anggina panaboli songoniro nak sebalik nga. Ala dakana rin naratinga ulaun ni hahana ronang ulaun ni anggina. Jadi alai sodo hahaduli siap sibartanu tulu. Ima abang nanti asa dahahang ma pasahaton nalau mga turhon. Tuang gidulita raja sitaki. Asa laos nasina lihat to pakatayon dohot pasik kopor perhudul di saluhut nah horong hula-hulat tabuti ma pinasa matuna tuai. Jadi mauliate ma ide bata mauliate nang di perpungotta. Mauliate di hamu bonen ni azuton na pali pakateon tuhita namardong atu. Songoni ma ide amang. Goparan dio putta puraja buna dulu. Tu somma de amang asal ketita ibereng namar hamarangi. Gabe ma mauliate ma songoni mang dita namar hamarangi namar dong atu goparan dio putta raja Sibarani. Idok dak na tua-tua dakana do ratinga sada do kebonana. Ulau ni hahana do ulau nang gina. Sada do nakatana. Meluga men na peluga ihuduli goli-goli. Molo marulaun hahadoli. Anggidoli ma nagabe panaboli. Suak songoni do nak sebalik nga. Dihita ko parindo putta. Raja Pertano paduahon. Dihami Raja Banggua ma. Manak Sibarani 10 wana ni yasuton. Isod do hamu anggidoli. Sia Raja Sitakidok Raja Mangar Parhoda. Upasa taima tu hamu ma nama siatura. Mau lihat ma dihita namar hamarangi. Songoni nang dibonani hasuton. Aduli nami. Asa dapok di dok na tua-tua dihita namar hamarangi. Tabulak ni sibaga dengin na duluk ni pangiringan. Horas matok pino pario putar Raja Sibarani nagabei. Toktong mahita tong mas beri giringan. OPH doli horin na sisada hulhulan obuk sisada sibohan. Molo tung au penai hita mana sauduran jada sisada padohan. Molo tung au pena makatahon nak sude mahita manariaso nate. Bos dorohaku molo tung adong nahurang lobi nan de pakatayoku. Ego itamo te nenget siapudi. Jadi songoni manang dihamu boru nami. Boru Parlopes mangarade terlumowi di hita namar hamarangi
tak sepakati di Tonggo Raja asa siap-siap yanan nonak kana bertugas ate mangararihian unak sa lujan nom manggora sa julun jadi songoni manang di nata suri pada mangidu hami sia julun asa hohom maju kita satokin asa boy dengan merdalan ulau tahun boy masih tangi-tangiak kita ate songoni manang dia mang permusik molate di hararo muna di padongan muna totong madongani hamu hami marhite aka alak ni bataki ate molate ma jadi songoni ma di hamuna hu parsanga bihami hula-hula nami rajai raja bangaribuan tulang nami rajai hutapea bona tulang nami Raja Pangaribuan tulang robot Raja Hutajulu hula-hula na marhamaranggi Raja Hutapea dot hula-hula na poso Raja Hutapea Raja Sinaga Raja Rumapea perjulu sahali Raja nami madok molati hami molati godang di haroro muna dinok di gohi hamu gokodo jojo nami hubara de hami do inganan di sabola siamun di halang ulungan nami daktir rope tarutok ngami Raja Bolon mangulahon ulaonon yang gosojolo di pos rajai tiba hudul dinganan nak hubara de hami marpada kasih hami tulang banga tiba rajai hudul dinganan nak hubara de hami mau latih godang jadi songoni ma di hamu hula-hula nami rajai raja naibaho Olong bro yang gohami nung mangarade tulang partikian hupasatai ma tuamu mau lihat mah amang buru jalatong mah lihat kamu partikian di hamis tokin asa nauli marsi ari-ari aja hami lumobi tu hula-hula nami jadi setabi goreng mah lumobi jumolo tu hula-hula nami hula-hula gultom doh nak kining punguan gultom narong celeduk tulang silelahi puna tulang si boron si galingking tulang robot samosir hula-hula na marhamaranggi Raja Sinura si Tanggang si Hoping si Boron Raja Silelahi Raja nami songoni manak kining jabarju nabu pasatami tu ada pamu manak kasih mahami ati adong nobe naso tarjo kami manang naso sa do manaking jabarju rade do hami Raja nami mau lihat ma anggonong sikok do sude jalo tak kasih hami mama perhutul ni rajai ananeng bulan nami ma pakatayon nami nodo boru nami Raja Sibarani buah Raja nami nungga tikos perhutul ni rajai gabe jala horas ditikinan non rodo hamin nomor sobat ada benih rajai mangido panuturion mau lihat jadi ope dihita paparannya puta Raja Naibaho didok na tua-tua tindog solo bolok kidotor goli-goli diulau sadarion manang naisa bihita na nagabe suhu bolon hita na marhamarang gido anggo nagabe panabolina ruh ni marhamarang gido di hita asa titik songon bala tu jojor songon nidok di pamilangi di hami mapul tak bagar niyo puta bona hasuhuton hupasa hatami mahamutuang giduli hamuma na mangulahon alani partikyanon hupasa manggiduli tu hamu mana mangatoron malate jadi baru nami nga mangara dia mulai murah bayar itu sudah nutung dia semua tu ama dia semua murahin nak malate mau lihat magawe majalah horas di paparan do putta si Raja Naibaho kanor hamarangi di hari nauli na ringganon nung aritahi di son kita siapa paparan do putta sian Naibaho siahan songot su bolon kahadoli Naibaho stakarain Naibaho si dauru bago do si tobu kota parik si daun songoni nang siap kami Naibaho siagian siap kuda tohode itu tu mau lutinali indah huli kuling tandos mai tu huli mau ulau ni hana anggidoli ma anggon apa na boleh alas takas na tutu disuhut bolo nungain siapa parno puta na bosihan hami siya nang kiduli muna na opat nungarade neng mangulo na hulon
Ulahonon nami doho dengan marsia jara-jara kami. Alani iko sada doro hanami naupat. Isema syakita nalau manukun raja ni Sibarani. Ala takas donongain setawi tulang molotungpe di jauh hami na ibaho hamuna songo boru marhula marboru nung aditikyon. Ala takas do di sokau do amang udakon. Boru ni raja ido paru main nami di tonga bagas nami. Dang barang di pulut kami anggo di partikyan no madokon boru nami. Mola tungpe kahanggi nami non. Nama doko kamuna raja ni parburon. Hami dang palias may raja nami anggo di partikyan no marsobah hami. Jadi songonima dihita paparina puta tarlumobi di paparina puta na bos takkarain sidoruk bako hutaparik do siagian. Mamereng dia kapertikian di hari-hari nung salpu di lauta maria raja nung ngasadaro hata. Molo tubuh masa songonon. Molo hahadoli mana marulaon. Anggina si nomor 2 mana gay panoboli. Jalong nga dos rohata di ulau tiki tonggo raja. Paparina puta si nomor 2 siya na iwas takkarain ma. Nagabi raja panukun di raja Sibarani. Dos marohata deh. Saluhut na paparina puta. Jadi dohoton dihadoli na ibahos takkarain. Tuwin dopung. Nung adus berohanami ang gidoli muna. Hamuma nagabi raja panukun di raja Sibarani. Di paroni na sida manang paroni hita tuhutan ni raja Sibarani apalidike. Ulau kamodo dengan di bagasan las niro. Mola deh. Maulia tima di tuata, maulia tima di hita nomor hamarangi. Ulau non pakatayo non upasat ma tua bang amaraja. Jadi maulia tema di hita saluhutna poparan nio puta raja naibaho. Disada ni tahita, disada ni rohata. Dinaing makatai mahita dohot raja ni parboruota raja Sibarani. Asa andilo manahinan hadak kadangan masaunari. Akan atau lahon atong sian nahinan hot mai taihuton saunari. Ala dihamu matong hadoli nami managabe raja hasuto bolon. Hami matong anggidoli munama nagabe raja panaboli. Ujalo hami jala ulahonon nami maon di bagasan las niroha. Suang songoni manang dihamuak kay natasori pada. Permasyuri na burju. Asa sonang be mahamu dinganam muate. Molo dibuak kamu dope na puramu bukahamu magajutmu marna puram mahamu. Alai alama sa covid nuaeng. Molo tumpian no kamu selfie cantik mate. Tetap bermasker, tetap menjaga jarak. Asa sonang ulauta. Mau liate. Tarlumobi ma dihamu horong ni hula-hula nami. Hula-hula nami rajai gultom. Tulang raja Silalahi. Bona tulang raja Sibolon dohot raja Sigalingging. Tulang rorobot raja Samosir. Hula-hula namar Hahamarangi. Raja Sinurat, raja Sitanggang, raja Sihobing, raja Sibolon dohot raja Silalahi. Raja nami raja Bolon. Hamudo pangalapa poda di hami. Di jolonin na hamu raja Siaduon, di pudi hamu raja Sipaimaon, di tonga-tonga hamu raja Sihaliangan. Raja nami namang idom hami tu hamu. Asa hot mahamu dengan namu, asa tuturi hamu mahami di nama katai dohot raja ni parburun nami. Pos marohani raja di partikian nanon, pasaton nami do tuhamu, lau manuturi hami raja ni parburu muna, horasma jalagabe. Jadi songonima amang beru, tau duti maulau tate. Olo tulang. Di dokna tua-tua ser-ser dari mulani tor tersukut do mulani uhum, artia mulani ari si bahasada mulani bulan, asa takasi ta makatai pasatau majo pinggan panukunan. Maulate maraja bulun. Baris-baris niga jain nari rura pangalawan. Mulut tong marsuru raja daido suluan. Mulu ni ulun atong romat tong akapat samutan. Asa tiur masong mata ni ari rodang matok song mata ni bulan. Asa tamulay atong ni namakatai. Roma hami tulang pasahato pinggat panukunan. Pangarade marajay. Ulu nami. Pasahato rarajay.
Mauliate ma amang boru ala takas di pasahat tamu tu hami sada pinggan panukunan. Pinggan pasu mau nahot di pinggan pasu. Asa memasu-masu matung mata nomor tua di bata. Asa hot mahita dia ke adat. Hot mahita dia ke uhum pinukan yu puta si jolo-jolo tubuh. Amang boru na burju adong musai di pasahat tamu di son. Boras si ribur-ribur, boras si pirnitodi. Asa pirma poki bahul-bahul mapat saloman. Pirma todi mu amang boru julu-julu matong di hamu aka pangomoan. Matutu. Amang boru na burju. Adong musai di pasahat tamu di son na purat tiar sirara uru kasoloman ni aka boru ni raja. Asa na purat tano-tano manin narangging marsiranggoman. Badatta matong pada udao alai tondita ma marsigom-goman. Matutu. Amang boru na burju. Dilas ni rohan nami di pasahat tamu musai di son rupio sutio suara nat cinetak ni pamaretata. Amang boru na burju asa hulura satong rohan nami saluhutna. Hubuat tai majo tolu amang boru. Jala takas don pasahatok kutuaka amat taraja. Siap pinggan panukuna tu amat taraja. Naibaho si takarai dohot naibaho si dauruk bako. Om madihamu amang udah. Takas ma bagi hamu jala hugut tamu atong marnapuran. Siap pinggan panukuna tu amata raja naibaho hutaparit dohot naibaho siagian. Om madihamu amang udah. Dinggam ma bagi hamu jala hugut tamu atong marnapuran. Anggo nasa sadaon boha. Dos matahita te. Persitibaho ni presenter mo natin nolau mula kate. Asa dong sulu nami, ni durung pora-pora dapot atong si baut molo dapot atong si palas roha, hupa masuk majo tuga juta te, pos rohamu. Amang boru na burju, iya hauma nami di pangururan hatubuan ni halosi, naking di pasahat tamu tu hami pinggan panukunan, nuaing pasahaton naim tu hamus gabe pinggan pangalusi, boru nami. Maulate matulang. Nauli. Nungasa be sada tuhami nagabe pinggap balangalusi. Atok sada marohanami mangalusi suku-suku ni rajai. Jadi ope di tanah marang-marangji. Mulu tung au penam katahon dos marwata teh. Pinasa majo. Atur damang ma. Jadi ope tulang. Tau du timba. Nauli amang boru. Parjolo mata pasahat hamulateon ni rohata tua mata perdenggan basah. Ala boydo di hita apala tikion hudul hita di karosi sikat ni lagetiar. Uhut itatong minum aek si tio-tio. Sikat ni tuak takasan. Uduk tu siya mangburu nak di pasahat tamu tu hami tudu-tudu di sipanganon. Ima lopan na tabo lopan na marsaudara. Tung masih tabo do lopan ni hupang kami amang buru. Di sila dina, di sila dona, di sidaina, di sido nang tabona. Sirsirat tong dohot sirana, si kop mo say dohot asomna. Say pamurnas mo itu daging, saudara mo itu bohi, si palomak ibulu may si paniang holi-holi. Asa bakot na marhal to manin na tubo di robean. Horas matong hami na mga ton, tugada nama nang dihamu na mga lean. Amang boru na burju, siakup ni si pangaron na pinasahatmu. Dia malaklak na, dia maunok na, dia mahatana, dia mananidok na. Takas mahato na bang buruku. Sido po di hami. Mauliate ma Raja Bolon. Adorak sualusi suku-suku ni rajai. Hami be tonggo madok mauliate itu amat taparasiroha. Ala dileod do di hita tiur niari sadarion. Jala hami be hipas-hipas berhat siap bagas nami be. Sahat tuataran na bidang, merataran ni anak, merataran ni boru, parmeaman ni anak, pangebasan ni boru, si gonggom nasa na sinaon, di bagasan hahipason, las mernatapak kita pada pak bohi do rajai. Raja nami, Raja Bolor song si panganon, ido pede tulang, na bohi terbaik kami. Saya martaba-taba matong akasi dadongan, marhiti akatam yang muna, asa bohi patu paun nami lau pasang apok kamu sugut haduan, nautabu jalan belgasiani. So kata ni si panganon Raja Bolon merbau tadu inna merbau holi-holi godak si butong-butong otik sipir di todi
pamurna semayetok tu daging, saudara mayetok tu bohi, si paloma bulu mayetok si paneak holi-holi, asa si titi main nasi opagolak-golak pangarahuna, otik susah dia itu lang, saya godang ma pinasuna, bagon nama hal tu mari turubian, horas marajai na mangaton, tutabana mari hamisuhut napatu pau. Matutu. Ya manukum marajai di situ ni dahan ta parsaulihoni, di luar dolak lakna, di bagas ia unokna. Ia hatana jalan idokna, panggabea parhorasa do Raja Bulun. Sidok boti mahami. Mauliate mamang boru na burju hatani panggabean hatani parhorasa do habe hatana. Amang boru na burju marakup doin na nauli mardonga do na denggan siakup songon na hudul siudur songon na mardalan. Siakup ni panggabean parhorasa ni amang boru takas mahatau namang boruku. Asa takas ni noju puruba takas sujua kola takas ita maduma takasak kita mamora takas mahatau namang boruku. Sidok boti hami. Mauliate ma tulang. Tikos dene rok ne rajai marakuk dene ulun mardonga do na denggan siakup na songon na hudul siudur na tok songon na mardalan. Asa takas uju purba takas uju akola takas matok kita maduma temakasnya kam mamora. Raja nami Raja Bulun merpana kasih si takas ni panggabia parhorasan takas mababoto rajai. Tibu na sugok ni hari nungarak mangudurhon hasu tota anak ni huriai tu bagas joron itu hatta majalo pasu-pasu perbagaso persaripeon merhite naposona di gereja. Anak nami naung gabe helamuna boru muna naung gabe paromain nami. Didok na tua-tua opo raja jolo na mertukut siala gudi. Ada na pinukan yo puta na jolo dengan matong ihuton ta siap puri. Matutu. Molo magudang anak banguli honoton. Bamolo panguli honoton pasahatom masinamot. Di hari natahibul sadarion di hari nauli di bulan nadengganot Raja Bulun mangidu mangilek kami asalas di sommanian song kami pemurumuna pasahat to sobbani ada sobbani hub tu rajai merhite sinamot ni parumain nami sidok boti mahami tulang. Mauliate ma amang boru na pasahaton sobbani adat sobbani uhum dohot nang makatahon sinamot di boru nami ima haroro mua pala ditikyo nati amang boru. Oh lu tulang. Amang boru na burju asaharu las rohanami saluhutna. Pasahatamu masani amang boru. Sadia godang molobuna, sadia godang horbona, sadia godang hodana. Aka sere perak dohot aka rupiah sitio suara. Asaharu las rohanami saluhutna. Raja ni hula-hula muna. Ataho kau amang boru. Mauliate ma Raja Bulun na patuk deui pangiduan ni rajai ulun nami alai. Itu mengelek mahami tulang. Ya ubah sada hami mai di bagasar rupiah. Sisa le manu bawa sisa de mengelek kum mahami tu rajai. Tarsong ni mai lele tu pangiduan nami tulang. Jadi si saulak manobahon si saulak mengelek kum mahamu roma dapotok kami ati amang boru. Tadda adu nong itadda hamu hami aka raja ni hula-hula muna teh. Jadi posroham amang boru. Alai larap do hami disodot hula-hula nami. Nauli tulang. Kualap majo sangap sian nasida te. Suaksong ni dohok boru nami. Boru nami atik bohado pe adong si husi ponomuna. Baik kamu siani. Bita boru ni hula-hula ta raja ni bahoy roh tujon. Tabay katata pahatop. Mauliate marihamu hula-hula nami rajai raja na ibaho. Dilek kamu pertikiat tuhami boru muna. Lau mangulopon akan nauli na dengan tupak kata yang muna siap pariban nami markasi barani. Dihamu pariban nami yang ko hula-hula tahun gulu diholong do. Takas mabeka muna asalas rohani akka hula-hula tahun jala hami pe pariban muna mendukung ma tuhamu pariban nami tabba ma dengan nami lau manghula-hula ni akka hula-hula tahun. Gabe oras mau lihat ya. Jadi mau lihat ma amang boru kolam mekel supik kamu siani ngasonang berohanami. Jadi dihamu saluhutna
horong ni hula-hula nami, dang pola hujau hobe sada-sada tulang opung nabasa teh. Tulang opung nabasa, nuaeng sahat ma partikia tuhamu, lau manuturi hami raja ni parboruo muna. Didok na tua-tua tobak ni bulu duri ninna dihaliangi jabi-jabi, hamudo hula-hula nami. Namalo manuturi jalan namalo mangajari. Asal partikian nu pasatai matuhamu raja nami, hamu mana marsi aturan. Boru nami. Satabi dia mengguru nami naibaho. Akasodarakon menurai konama katai. Sanga hodok nakin isuruh hamunong paling-palingon niku. Alay ngamal juaon. Soni mahura partikian ni atur Tuhani. Ni hamulate hom masulia mengguru ate. Moladong pilit padohan. Marsito marroha hita. Dang ido. Jelo samuzo hami merus ni roha hami na sahudulan. Soni majora pangiduan nate. Mulate ma. Jadi soni ma dihita na sahuduran. Dihahapar hudul tulang silalahi. Hahapar hudul bona tulang si bolot doho si kalingging. Tulang nami samosir. Tulang robok may sungkorna. Angko partulang hami do. Jadi namangihut hula-hula na martinudohon. Salah pang pazaki te. Alanay bayan isod hula-hula na marhamaranggi. Hula-hula na martinudohon do bang baru. Ido asa marsipatakasak kita. Di hula-hula na martinudohon Raja Sinurat. Raja Sitanggang. Raja si Hoping, Raja si Bolon, Raja si Lahi. Dos maruhata. Pinasaha mo tuha hapahudul nami. Laho makatahon. Ahan apatut. Asalas rohani mong beruta. Sidabuti hami mulate. Siada hata meta. Zihami patulason. Mulate ma. Amang baru. Ulima rohamu ate. Ngados rohanami. Hata idu narga. Lasmaro hamu, songo dia be, hamu namar tutur dohor raja Sibarani, adong nakip pertahanan ni borong itehe kok, dak pola. Jadi songo dia madus ni rohamu, anggo hami, hula-hulamu marlas ni rohamu mananginangi akapakatamu nate. Sido buti mahami molate mak. Mauliate mah tulang opung nabasa nungatung malabok pusu behami diaka panirion siaka muna. Oras majala gabe. Jadi songoni mamang baru. Oh lo tulang. Nungarap hita mabege aka panirion sian hula-hula namin waeng pe. Tariasok kamu ma amang baru kasih pasahato muna. Mauliate. Nauli tulang alayan adorak suhu tariasok kami tulang. Masih palihatan maju kami do mangido panuturion. Gabi. Orang hula-hula nami ate. Jadi songoni ma dihamu boru nami. Wedak tungarong do pen yan ngana akka hula-hula muna nga marsadani roha siat bagas gudangin sinamu alay bedak tungarong tabahas siak kamu boru pinasa pertekian. Dihita boru dohot bere ni hula-hulata Raja Sibarani. Boru do pere ni hula-hulata Raja Sibarani itu sama hita. Jadi mau lihat mah di pasat rohanami tuhamu raja nami
ala dilehok kamu do tuhami partikion boru do ibeberemu. Molo syak kami boru do bere panolo pinauli do nareng kamahami disude akan nong diatur romuna akka hula-hula nami. Songoni mah syak kami boru do bere mau liate. Mau lihat ma dihamu boru nami. Jadi songoni ma dihamu nahu persangapi hami orang ni hula-hula do tulang nami. Selalu nama hula-hula nami do tulang nami nahu pangkurau kami nak kening. Tulang na basa. Roh hami ditikyon. Tuado bandi razai. Lau mangido panuturion. Dak pirro pe tarotok nami jaladak posdo pe roha nami. Di nama katahon gudang ngisi namuk ni pau beremuna pau pumuna. Yang goso jolo dituturi hamu hami. Posdo roha nami. Molotuk sudepe hamu hula-hula tulang nami menurut kami las roha nami. Alai molotuk perwakila peraja bulun. Dengkado jalauli roha nami di si mau liate. Ope partikia pinasa maturajai. Boru nami. Jadi mari kita salhuna horong ni hula-hula doho tulang. Mangido panuturio raja ni hamurota raja Sibarani. Makawi mahito bartikion. Jadi di hamuna amang baru nami raja Sibarani. Amang baru. Najolo tinggil do pe suaraku. Ada yang gosonari amang bolu ngahorak tinggil. Tolu hari lu biauna bebas ser rumah sakit pon. Marbehabahen kita amang bolu dah. Jadi mah amang bolu. Tenggada hubai diutami. Dina masih siseak kamuna. Doh raja ni hula-hula muna. Doh ngapar hutul nami. Ima taringot tu sinamon ni parumay muna. Ima bolu nami. Masay ulido do dengkan, masay lusa-lusa kamuna songon oguk sa bangunan. Dohoro nami mamang baru songon idokon ina tua-tua. Songko ina sa tabi-tabi tubukulan di rumah korga. Dengkan mau tok sa tahi toktong matong di bagasa dos ni roha. Asa balitang ko inda pagabe tumudak ko sa taluan. Ari miyana ko taido gabe amang baru asal marenggak kamu masih pauduluan. Songoni majo hata panuturion siak kami saduhuna horong ni hula-hula muna do tulang muna. Bartekionok ko masatay itu muna amang guru. Maudate ma. Maudate malabok pusuma tulang di panuturion ni rajai. Ngapos berohanami makataho tulang. Jadi songoni marang di kita nama maranggi. Do sumarohata deh hatane jawi mah tahatahon. Buat tulang buat tahon mah. Hatahon amang buru masih ani songo dia si palas rohai pasahatommu. Dido sinamok ni buru ni razai do. Dak si palas roha tulang. Hatahon amang buru mah. Asa tunglas rohanami. Adong hatanina tua-tua mandok. Apore inna melipik habak-habak tiki haleon. Gabi do parsinamok na gudang. Gabi nak parsinamok na otik. Las maroha nang mangaleho songoni nang namajalo. Namajalo songoni nang mangaleho. Iya sinamok ni paruman nami gudang na 40 juta rupiah. Di gabi raja ima alaim bulu bui bulu siap pangiduan tabasu yap pang nao pak ma alusan nami maidengkan jala ulau sadari ima ele do pangiduan nami raja bulon di gabi raja ima mang boru anggoro hakinya nam guru teneng ketok palu do sianon alaya mang boru latan nani perlata-lata duhu do si buton manang dia pe diulak ke raja hata hasuhutot do anggo nama tuhon upasatai ma tu hasuhutot asa stempel hamu masih ani dari saktabi tulang. Nauli dosro hata tikina pasa sinamo tomma
di batadahamu opungi parumain nami asal pasatai mangkawi akabartikia kita suruk-suruk dopunga opuk suhut anoma amang boru posrohamu posrohamu. Jadi songoni mah hasuton. Jadi mau lihat mah di hamu raja nak baju luhami. Ido benok na tua isoduk indai dah bolon di aku tatuan. Manang dia be sakak ni suhu bolon. Hamu raja nak pena jolo do mabe katatuan. Ko pasata mi matu hamu. Mau lihat. Jadi songoni mamang baru aporek ni nama libik onggang margagang gawi matok persinamot na otik gabe do nang persinamot na godang hugabe kami mayamang baru Roma hamusiani mau lihat ma tulang naburju jadi ope hasuton borak maita hita namar hamarangi jongjong maita suang songoni ma di hita namar hamarangi peparan yu putar raja ni bahu alaneng Roma mang boruta pasahaton sinamot ni boruta asa jongjong mahita dengan tabe. Jadi amak permusik naik pasahat sinau mahami itu rajai baik damang majo naho partusi. Akan nang ngetong ni akaraja na songuban na somose pasahat tamu matu asuguton bulun nami. Jadi tahu dutima amang baru. Oh lo tulang. Pasal tahu mamuse tu pamarai. Nama jalo opu alparone baho baru sinurat. Nama sahatot tu pamarai. AKBP H Sibarani SH Boru Nirajai Boru Hutapea. Opu alparone bahu baru sinurat. Tapahica. Musik. Mangarade Simolohon. Ama Joyce ni bahu baru Stella Kustanti.
baru tu Simolohon, nama Jalo ama Jolie Naibaho, Stella Kostandi. Nama satu tu Simolon, AKP Ganda Jaya Sibarani SH, Boru Narazai, Boru Rumah PA, SS, OS. Musik. Mengarade Pariban, Amat Tiara Situmorang Boru Naibaho. Namang ihut pasah tawang baru tu Pariban, Amat Tiara Situmorang Boru Naibaho. Nama sahaton upa Pariban, Edison Sibarani SH, Boru Narazai, Boru Sitorus. Musik. Jadi Amang Boru, lo tulang. Ala pasahaton upatulang nama. Idok rohaku, laos disoman no pasahatamu surung-surung tupung nai. Wah, Amang Boru. Dosoroata. Dihamu hasu to bolun. Ala neng borhat mahita lau pasahaton upatulang. Tutulang ta. Asa borhat mahamu siani. Laos diso pasahatamu non akasude. Pingga panganan tu horong ni hulata. Suam songoni manang dihamu horong di hula-hula nami saluhutna. Ala neng ro mahami tulang opung na burju. Lau pasahaton upatulang tuhamu. Jala laos disoma pasahaton nami pinggan panganan tuhamu saluhutna horong di hula-hula nami. Asa mangarade mahamu raja nami. Mau lihat Jadi songoni marang dihita hasuhuton, mijur mahita deh, pasahaton upa tulang. Tulang ni parometa. Jadi amak permusik kami, nek pasa upa tulang mami, bayar damang maso, nau bartusi.
Jadi dihamu salut na horong di hula-hula nami tulang opung nabasa boha. Nung ngasih ko pamuda bota salut na atik boha dong do pinasodapotan radedo hami lau pasahaton. Alay molo ngasih ko praja nami gabe majalah horas. Mau liate. Jadi amang boru na burju. Olo tulang. Asa mamere kita tong di partikian nate. Nauli tulang. Ido roha kapanadayo tu amang udana tu tulangna do saluhutna. Hami namar hamaranggi ido roha sahali pasahatom ma. Alay jolo hujahahom ma jo amang boru ate. Olo tulang. Pasahat tamu amang boru. Tu amang udana sia amplop. Tu amang tuana opat amplop. Tu ibotona sia amplop. Tu opungna tolu amplop. Tu naboruna dohot pariwana 10 tolu amplop. Mengwakili Raja Willem sada amplop. Mengwakili Opu Togatorop sada amplop. Mengwakili Opu Tuan Murha sada amplop. Mengwakili Opu Jasingal sada amplop. Mengwakili Opu Jabi-Jabi Sumadang sada amplop. Punguan Poparan Raja Nebao Siahan se Jabodetabek sada amplop. Punguan Poparan Raja Nebao se Jabodetabek sada amplop. Punguma sude 40 sada amplop amang boru. Nama Jalo Ketua Umum Raja Nebao Siahan se Jabodetabek. Dohot Wakil Ketua Raja Nebao se Jabodetabek. Natua-tuai Opu Claudia Nebaho Boru Gultom. Asa tujolo madamang. Satabi tulang ngado punguan on sude. Nunga saluhut namang boru. Sude mau nate. Sipul sude. Nauli tulang. Jadi borhatita pasahaton 40 sada amplop. Dos marwata. Ini sama. 40 sada amplop. 40 sada. Nah. Musik. Asuhuton. Jadi amang boru na burju. Olo tulang. Nungga tung barlas rohami saluhut na hami namar hamaranggi. Alay asa harus koplas ni rohanami sudi hami di son. Akamata raja inata sori pada na liat na lolo na hotak kami. Asa roma hamu saya ni amang boru pasahaton pingga pangana tu hami saluhut na. Hamang boru. Nauli tulang. Gabi. Nias sada do amunya tulang pasahaton nami. Alay mo lutuk sali pasahaton raja memang aturun nate do sumarwata. Gabi abang boru. Jadi jongjong mahita. Jadi kita maranggi alaning Roma mang boruta madabotok kita. Pasahato pingga panganan. Pingga asa panganan. jongjong mahita. Amak parusi kami pasal baik kamu naho partusi. Dia makabi. Jadi dihita saluhutna Poparanyo puta raja Nebaho boru nami bere nami donga sahuta nami ale-ale nami dohot saluhutna maka mata raja dohot inata sori pada na hotak kami
Di son tajalo pingga pangana sian amang boru nami Raja Sibarani. Pos marohamu salut na pasahaton nami mau tuhamu. Dapat tonon nai mahamu tu inganamu. Sonang mahamu di inganamu. Pasahat tami pe ditikina. Ale unang itor mula dah. Tu Dinggama pasahat. Jadi amang boru na burju. Masalah seruhan nami saluhutna. Ala disod doha mirap dohot haha parhudul nami ima tulang nihela nami. Didok roha neng borhat mahami madapoton nasida. Boha amang boru hami majauhon. Kami memang gorahon. Kamu memang gorahon. Nah, mahita pasahaton nate. Oh, lu tulang. Gabi. Gorahon kamu memang boru. Jadi songonima di hamunau parsangapi hami. Hula-hula nami rajai pangaribuan. Tulang nami rajai hutapea. Bona tulang rajai pangaribuan. Tulang robot rajai hutajulu. Hula-hula nama ramarangi rajai hutapea. Hula-hula anak majai rajai hutapea. Rajai sinaga rajai rumah pea. Raja nami raja bulun. Nang romahami pasahaton titim marakup. Dot pinggap panganat tuhamu saluhut na horong ni hula-hula do tulang nami. Asa mangarade marajai. Jadi ope di bonani hasuton. Mijur mahita sian kijang. Bonani hasuton. Laos di sommata pasahat pinggap panganan tu saluhut horong ni hula-hula do tulak ta. Suang songonima di hamu asuhuto bolon nami asa roma hamu tujolon. Asa borhat mahita. Pasahaton titim marakup. Tutulang ni helata haha pardul nami. Asa mengarade mahamu. Boru nami buat kamu tu so tanggo-tanggo dohot. Aik si tio-tio. Do tanggo-tanggo na dia, tanggo-tanggo. Tabaica. Jadi amak permusik kami. Naik berhak mahami pasaton ubat tulang. Do titim marakup. Baik damang majo naho partusi. Satawi luluan nani hormatan. Dihamu tulang ni helanami Raja Pangaribuan. Berem nasi nurumi merdala-dalani sahat do tuhu tatta. Mulai ate mari debata
marsyudukar roha nasida dok burta. Jala dinggamai imanang taulahon huduro kami naking bacar pamasuk-masuk satu hatta jala tahu duti mamuse ulaun niadat ditikion. Hahaparutul nami raja pangaribuan. Ido benot tua-tua. Waktu bejabai tanggung margulang-gulang. Manang tu dia beberi. Mangalak boru. Tong may boru ni tulang. Ngasau boru tak. Gabe. Per dijabuni bereme. Jadi mangelek mahami. Ba. Asa sisada anak meta sisada boru. Boru na siya jolo nami. Bolo di jolom. Boru may hahaparutul. Belgado hujalo hami sinamok ni. Boru tai. Hujalo hami do. Tanggo na bolon. Jut. Tanggo na bolon. Papasa hatami mon. Tu. Hahaparutul nami. Do tuak na tongki. Patut dahon. Na sisada anak. Sisada boru mahita. Ba. Dinggam ma pode hamu. Molo di hutamu may. Boru pangaribuan may. Bolo mula tu hutan nami. Boru na ibahaw may. Tarsongoni ma. Ele-ele nami di hamu hahapartul nami. Malate. Jadi Baulai Atema raja yang di Parhudul. Tangado hijapan jolo madok mulai sesuatu hasta di bata pandega basai. Ala sudedo mardalan ulau tapale di dikion di bagasan las ni roha. Apalagi di dikion di pasar tamu sona di son bir gat ini tuak takasan. Asal lakas betok panggabia parhosal tujolonon. Lumobi di keluarganya ka bere dok buruta tujulan narion. Di pasar tamu di son tanggo na bolon. Naba tuduhon nak sisa buru mai tatok tujolanon. Mulai hutamuna gabe huta naiba buru naiba ho mai. Alai mulai hutanami gabe boru pangaribuan mai. Jadi anggap pangitubi hot dohamu itu. Hamnya bapak inudur nate. Jadi tujulanon barap mangajari hita di helata do sone tong di boruta asang giat gabe keluarga si Turioni, keluarga si Pujion, lumobi di joloni tu hatta. Ima hata pamuhai sian kami solang muna. Jadi son hat manutup siak kami didoakan ya tua-tua. Hok pejabui, hok demar gulang-gulang. Boruni sebe dia bere tok tong goi boruni tulang. Ima hata nami maulai atema. Bama mang pada nami. Sampai tami. Bama aku dengar. Salam Ahmad. Kabar dulu. Roha
Songoni ma di hamu hula-hula dok tulang nami. Marpar kasih kami tulang. Ikulas doro hamuna baru nami sedarion. Betak tungadong do hamu tulang nami naso dapot pinggap panganan. Rade do hami pasahaton. Bulunga sikop raja bulun mau lihat godang ma dirajai. Mau lihat jadi di hamu haha parudul nami. Raja Doli, Raja Bolon Naburju. Boha Raja Doli. Di hamuha parudul nami Raja Pangaribuan. Di Doroha Om Mahita Adong Tadah Naung Sadas Boru Hita. Asarap Mahita di Sonian Lao Mangadop ya Mangboru nami. Gabi Horas mau liate. Jadi songonima Mangburu. Nauli tulang. Mau liate dirajai. Takas do boto hami. Ayat natio do hamu. Riong-riong di pinggak pasu. Hula-hula na burju. Nagir-gir mga leon hata pasu-pasu. Tarlumobi na tulang nami akan namalo martonon. Marpangi dua kami tulang. Asa saluhut namanya kami ulosamu. Mauas do hami tulang. Diakah hata gabi hata horas. Sudah mah hami ulosamu. Butima. Pos marohamu amang boru. Aik natio do hami tutu reong-reong di pinggak pasu. Hula-hula na burju. Nagir-gir masu-masu. Di dorohan namin yan saluhut na mahamu amang boru nami. Pasahaton nami akah hata pasu-pasu. Tarlumobi mai aka pasu-pasu marhitehon ulos herbang. Alaya Mangboru na berjuang gopala di tikyon. Molotungpe. Holan 10 pitupe ulos herbang. Na boy hupasahat tabi tuhamu. Pos marohamu. Dapotat dohamu saluhut na diulos na tinonus sadari. Songonima Mangboru. Nauli tulang. Gabi. Suruh hamu mah boru nami dot hela nami. Dari boru nami. Para dehamu jo kursi 2. Oh, gorai hamu mamang boru. Hamu mamang gorai. Hasu huton. Mijur majo tutoro, mijur. Ade. Pasat tahu matulang ulos pacamot. Nama jalo pesi barani. Boru ni rajai, boru panggabean, boru pangaribuan nahinan. Ulos pacamot tulang. Nauli. Jadi hasuton dong aneh hamu na tua-tuai. Mijur hamu hasuton. Ulos pasamot. Di hamu hasuton bolun. Napasahaton. Opu joliene baho boru gultum. Sude nahudul di jolo turum matutoru asarap hita pasahaton. Boru nami. Alasada domikta hicah-hicah hamu papidahu sianatuson. Muliatin ma di laut tasadarion roha milais pasahaton ulos pasamot ulos parpudi ulos pasamot si jalon nilaiku siang kami keluarga nebaho saya tabah makahi pasot di hamilaiku doa pasamotan. Saya gajang mau umur nilai, menurut songonope boy, kupasahatami, ulos pasamot, tangiang don, tabah hai pason diam. Tugu ni benda, sayang giat matutu, penggeng sehormat dua, laiku, patoku pahopu.
pasaton nabi malay ulos pasamot Tuhan. Baik kamu mamang musik nih. Ulos pasamoto, ulos nauli si kacang rapuo, pasato kumatu hola isila sapon, pasato kumatu hoi topi daribo. Magido aku Tuhan, marhite-hite ulos pasamoto, akiat mahibasi pacala horasor, jala pengkin saur matu ahitabe. Hasuhuton asahot mahamudisi hasuhuton. Unang itur na itu gijang. Hasuhuton. Dauduti matulang. Nauli mang boru. Hasuhuton tutorom. Napasahaton ulos hela. Hasuhuton bolot. Kudele ne bago boru gulto rap mahita saluutna berhak maho boru rapontangi api dunga dua gabesada hamu boru Keep
sebelum ilian hami ulos tu boruku, ala odo boruku siakangan, naing meredemanian hami boru pangguaran. Nauli. Sebenarnya air mata saya sudah habis Inangnya. Mulai dari gereja baru Mama rasakan begitu berat melepaskan kau Inang. Banyak kenangan. Mainmu, item yang kamu tinggalkan tergantung sama kamu. Mama nggak tahu lagi gimana kerinduan mereka. Jadi kami di sini bawa ulos hela untuk si Okto. Bayi maborukon gabe saur donganmu saur matua. Songon ni borukon leleng au muli. Saya cari sosok seperti bapakku. Sosok itu ada sama Okto, mungkin bisa belajar sama bapaknya. Jadi ada yang ditunggu. Mau lihat sama di Hoboru, ngasonang be songon di dokon ho, ikon bainokku doho sonang oma, bainokku do pangi songon pangi doa me ikon muli doa tu halak Batak nimbu. Bahwa nasa lelengong kau tidak pernah mau sama orang Batak. Tapi sudah terbukti bahwa Tuhan telah memberikan pernikahan yang kudus hari ini. Dan saya tidak bisa mengungkapkan terima kasih yang sungguh luar biasa buat Tuhan pada hari ini untuk pernikahanmu Inang. Tuhan telah buktikan kasih-Nya kepada kalian berdua. Buktikanlah buat kami sebagai orang tua kalian. Kami tidak perlu kalian kasih uang atau apa. Yang kami penting tahu kalau kalian bahagia, kami bahagia. Ya Okto ya, saya tahu kau orang baik. Di situ Nantulang tahu bahwa ada temannya, Nantulang langsung support. Ya, sampai pernah saya tanya sama dia, apa yang kamu lihat dari Okto? Dari segi apa yang kamu lihat dari Okto? Dia baik, mau menerima apa adanya, bukan ada apanya. Iya, betul. Ya. Jadi imajo itabai dan kuat beau ngahabis air mataku ya. Puji Tuhan. Di bagas sadarion las rohanami nang totohin aku. Cukup bangga. Ya. Saya nggak tahu ini kebahagiaan apa kesedihan bagi saya. Kebahagiaan tapi berpisah saya dengan anak saya. Ya.
Itulah kebahagiaan dan kebanggaan kami. Tapi saya yakin, Helaku Okto pasti bisa menjaga dia. Dia sudah berjanji, seumur hidupnya dia akan menyerahkan dirinya kepadamu. Kami akan percaya itu amang ya. Ison rodo kami hula-hula muna, natua-tua muna. Pasaton ulos nah apa lo namang, di ngobor. Selas madaging muna, toding muna. Mulot suhonop penungan di buon kami. Parhitian do uloson. Namang ulosi, daging do toding muna. Siang giyak matutu. Ulos nagajang on gajang umur muna. Ulos itu rabu. Asa yang giyak ma atau kamu songonin do nihata. Dekan yarirang main namang. Do buruku napiak di tongonan. Manang na tu dia beamu malaka. Setong mahamu totong dapat keparsang dia. Bintang naru merisina bunda sumarot. Anak pidamu riris. Boru pe. Madudu. Sa ni solo mena amang do buruku sa matubutian. Nunga saat parsari peon di bagas sa direon. Say liling mamu mangulu jala saat saur madua. Madudu. Bay mamang. Nauli. Musik nah bartus. Mamang ada matar hela patadaw mulai bokon tupunguan ni baho tarida mahwamang boru disi molodong akaulaon ni hula-hulamu terbokamu matar muna hamu do syarapon nami lama ulahon akaulaon nami di hula-hula ni baho. Ku
Tuhan tolong bimbing kami, restuilah tali cintaku, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Tuhan tolong, bimbing kami, restuilah tali cintaku. Horas. Kudu tiambang boro mah. Tahu dia mah tulang, pasal Tauli. tulang mah ulos tupa marai. Nama Jalo, AKBP Hasibarani SH, Boroni Rajai Boru Tapea. Napasahaton Opual Paro na ibaho boru sinurat. Jadi di zona mang baru hubah kami ulus na hafal hulus na gajang. Pamit tama to mata debata. Asa makira mau senada maju dan sono. Gabi paso-paso mau dihamu mengulus ibadah dokter di alani tangiang nami to mata debata. Saat disuruh satu buat tiana. Saat tamen nulus zona mang baru. Ba saat meto kepararasan saat panggabian. Mana teh? Pada nami, mana mang? Pasal tahu matulang ulos tu si Melohon, nama Jalo, AKP Ganda Jaya Sibarani SH, Boru Nirajai Boru Rumapea. Napasahaton Amal Paro na ibaho boru sinurat. Hah? Naking Opual Paro Sonaria Mahal Paro. Rotu Julun, AKP Ganda Jaya Sibarani. Amal Paro na ibaho boru sinurat. Paro na ibaho boru sinurat. Dito. Udah na si Dana. Tapahica, tapahica. Kaberin tiki. Masih kok.
Jadi, Amang Boru Sibarani. Mengabi Amang Boru. Dia Amang Boru kurut na Boru. Ibu kami sun ulus nah apa lulus na gajang. Pamitan nami mon tangyang nami tamat tadi bata. Ba asa mangulus ibada mangulus itu di ma odi hamuna ala ni tangyang nami di pasu-pasu di bata. Sahat sulu sahat tebut yan nak pasat tami ulusun sahat mehitap kupar saat panggabian. Ba pada nami, ba namang. Taudu tima tulang, pasat tulang ma tusi utiapang, nama jalo, P Barimbing AMD, Boru Nerajai Boru Sibarani, SPD, Ama Sabrina Naibaho Boru Lubis. Boru nami. Si Fernando. Boru nami, pasahatamu migon. Taudu tima tulang. Taudu tima Mang Boru. Sahali pasatut 10 sorpi. 10. Nauli. Nama jalo Fernando Sibarani SH, Boru Nerajai Boru Hutapea. Jadi nama jalo Fernando Sibarani. Si 10 sorpionan non di jalo magwarna no tu protokol ate. Hasahatanna. Na pasahaton. Opuni sigian nonai maho Boru Girsang. 10 ulos sorpi pasahatamu. Jadi mau lihat mas parjolita pas satu tuat tepat yang abasai bui kita pungu disun ima di naung martodok kita nai bahodo Sibarani ala di boru nami dohot hela nami naung sadar lagi sadarion di sorodo kami hula-hulamu sian nai baho pasahaton ulos sitoro rabu tuhamu raja di perburuan nami nang penasongon boy terpatupan nami say uli marohong na majalo di naboro nami do mangurangi say tuhat tama madongani hamu mulai sa darion sahat tujolo anon mauliata ma oras mahita di jalo hal amborok kuma piras nama Oras. Taudu tima tulang. Nauli Amang Boru. Dua nai namaon alai sada-sadama. Nauli. Ala tu punguan. Para tulang matu punguan ni hasuhuton. Punguan Purbatua Sibarani do Boruna se Jabodetabek. Borat kita. Napasahaton. Ketua Raja Naibaho Siahan se Jabodetabek Opu Claudia Naibaho Boru Gultom.
Jadi dihamu amang borokku. Pungan ini. Na mewakili uluan ni punguan ni Purbatua si Barani. Ido malate mak. Isok kami siap punguan ni Naibaho siahan. Songon ponani hasuton apala ditekion. Anggo diare do ihumnian sudah mahamu losan nami. Alai dang boy sudah hamu ris pulos kami merhite punguan ni mai sahat matengang nami tu punguan munai. Jadi asa so jupang songorik no tua tunggur ni hauturin na dinggap versi di luan babulung si hubi dinggap mengalau covid deban ilia debatama tu hamu bisuk marmahani punguan songoni padahal sudah akaruh ni ulon ni punguan malate ma saat di sore saat teportian pas hatamen non luluson saat mahiton saat perorasa saat banggabian malate ba nama padai nami. Mauliate mahu pasatami tututlang nami rajai Naibaho napasaton ulos tu punguan nami opu raja Purbatua anggiat maltong mangulosi ton dinami di punguan nami asa dohoron maltong songoni dok ni situ batua dikoma inggir-inggir bulung nai rata-rata hata nauli hata pasugabe nabi nasat nguna buanun nami maltong tutong-atongan di punguan nami mauliate mah. Jadi saya mau tulang. Parpudi mate mang boru. Tubungan nai persedan Puraja Sibarani boruna sejabotabek. Nauli. Borat kita maringan Sibarani boruni rajai boru sitorus. Nama jalo. Na pasahaton. Mewakili Ketua Umum Raja Naibaho Sejabodetabek. Jadi ala disodo ketua berhalangan kami mewakil ketua ma pasahaton pinasahat matua pu Claudia Naibaho Boru Gultom inata sori pada tong matu jolo jadi suak song lima kita molodok piga-piga pangurus rapita pasahaton jadi Soni mah lasukurahom mah hita namar ranggia teh. Jadi dihita saluhna ulos tu persadar Raja Sibarani do boru si Bautabe. Tusok kita. Tarluobi di hamu baru panyaran nami. Sok kita. Jadi mau lihat mak di Tuhata. Di hamu mang boru nami. Songonda manguluhun punguan ni Raja Sibarani. Jadi sudah itu kita buaton. Anggo uluan ni punguani idu hasahatan ni ngutungut hasahatan ni tiha si tauluja ai bolu dinggap punguani sudah itu mandok audo disi. Ale molo salah atur ketua iya do ketua ido jabar ni ketua ale mole atema. Ibasa debatado akatubuk pasu-pasu tu na mangulahon songonon. Jadi imatang yang nami ba saya di pasu-pasu tua mamang marmahani punguani ilihat tuh busuk ilihat kasihaton do ilihat gogo saat di sore saat bercana bupa saat kami mak uloson tuhamu perhatian di tangan nami asa saat mana uli saat nadengkat tuhamu na
pohonnya mata di bata. Butima, amang pada nami. Bang, Mamang, kudang nai. Pasal tamu lu tuh. Dengar apa mama? Mauliate mai de bata, mauliate manang di hamu, hula-hula nami Raja Naibaho. Di basa tamu, ulus tu hami, bersadan Raja Sibarani, doho beruna sejabodetabek. Tulang takas doho bayi utami, marolo polop todimu mariaya nak katamu. Dina basa hatot tangyang tuhami saluhuna pamurumu. Anggiak matutu, Martinagi marbinege amat tarebata di sahaponi pangidua munai tuhami. Asar apa soni dok ina tua di komai nenggiring bulung ai rata-rata tangiak pinasa ni hamuk kahula-hula nami pasau toma amat tarebata. Matutu. Sok soni manang dihita parsadan Raja Sibarani doho boruna sejabertabe. Di sonu ngata jalo ulus tu puwatap tu parsadani holas sahatan na duau alayang ngo nama jalo rap sudedo goparan yo puta hasa tanna butima Jadi songoni mah tulang. Nauli bang buru. Satu gok las ni rohanami, las todinami, las nang pamatang nami. Ulos si hamu mahami marhite ulos tinoniama, ulos tinolus sedari. Mau lihat mamang buru. Molo tungpe sahali pasatok kami tu hamu saluhut na ulos tinolus sadari. Bamanupak mamata na mertua di bata. Gileot di hamu saluhut na kasih palasroh hatu joluan narion. Maradi mahamu mamang buru asaro mahami. Nah uli tulang. Jadi hita khususnya dari ring sada jongcong mahita. Suang songoni dihita na marhamaranggi alaneng borhat mahita lau pasahaton ulus tinonus sadari tu amang boruta. Asa jongjok kita dengan tabe. Jadi ambang par musik nami par gual par gocina burju. Asa borhat tami tuhutan emang borunai pasahaton ulus tinonus sadari. Baik kamu maju alang-alang dairi. Arang-arang dairi. Oras. Mau lihat ya matulang. Jadi dihita nama ramarang gitu ngasahuta boru bere. Di sonnung atajalo ulos tidur sedari. Hok ma dihita dengan tabe Roma hami pasaton. Masa ma protokol. Jadi mau lihat ya matulang. Nauli mang buru. Marula-hula do behaminya tulang mangido akka hata gabe hata horas
terlumobi tu anak nami nong gabe helamuna borumuna nong gabe paruman nami asa diharapatan yan asa marhinorhon mai di rumah tanggana merperbui di ngoduna terumahata gabe hata horas nok pinasa muna jadi wara kami mate Nauli emang baru nami para dihamuzo 2 karosi buah anak kami turunlah dulu sebentar tunggu para main jadi songoni manang dihita saluhutna hita nawar hamaranggi poparan yung putar raja na ibaho molotong isodop yak kaburu nami adong depitahe jadi songoni hasuhuton mijur lau pasahaton parbue ni holong dohot akahata pasugabe tuboruta dohot tuhelata asa hehe mahita sianingan tabe rap mahita pasahaton jadi tarsongonom ma partordingna parjolo mano jongjong hasuhuto bolon dohot keluarga naibaho siahan hita naupat nayan nong desikop manasida anon ditutup ma bunguan tarsongoni ma pinasahat ma tu natua-tuai opu Claudia ma pasahat to parjolo mangarahon Marede kedua pengantin sambil turun tujolo silakan buat pengantin. Tujolo maita. Jadi sumbolon boy maherpa anggo aka ururana molo tinos nyamai memasuk madu ngarana molo unos no sorpima tetapi dia mengurun nami los para di hamuma ingaran di ulos sorpi dan ay pasahaton nami Urjuni dainani dang boy tarbalos yang sifat Holan humokop gelek mo asa boy taruli lau manogu tuari naik roh sambil turun ke bawah sambil turun mau lihat mainan mau lihat mama di sune pambai nami anggiat mainan marparbue mau lihat mainan mau lihat mama toho maho bandauni ningoluni sude nagelek mo
Sudena geleng mo Toho maho Pandauni Ingoluni Sudena geleng mo. Ya, beri tepuk tangan kepada kedua mempelai. Pengantin dipersilahkan duduk. Jay, asa taboto, su belum nama gerbang, dukuni perwakilan, opu Virton sahalak maherbang, dukuni sorpi, opu Pengantin duduk. Silakan. opu sorma, sada mai herbang, leni sorpi, opu Esron, sada mai herbang, leni sorpi, dah, opu Sabrina, sada herbang, leni sorpi, asa atap, marsi bu inganan nabi man non. Jadi anggo baru perpudi mah. Opung baperwakil mah herang bangsa ada tong mau saya sorpi. Olo. Oke. Jadi, Pak. Sejarah itu dong. Iya. Kepada bahasa Batak aja ya, diamu pengantin baru Helen Nami dan Soni Buru Nami. Di zon keluarga besar Suut Bolon mertuamu ya datang untuk memberikan ulos holong ya ulos si Gajang Rabu. Mudah-mudahan kalian cepat dapat momongan. Tuhan memberikan yang terbaik bagi keluarga kalian. Ya, kalian jangan lihat ulosnya, kalian lihatlah bagaimana kami turut serta datang untuk menghadiri pesta ini demi kasih sayang kami terhadap Otto, bela kami sama guru kami ya. Tuhan selalu memberkati kalian ya. Ada permasalahan di keluarga, jangan mengadu ke siapa-siapa, mengadu kepada Tuhan ya. Jadi, sotik nado nami, tuma hari-hari di holak kolang ni huta. Saya itu madamu anak nama baru nomor tua. Saat ini sulu satu pertean. Nunga sa perkaunan munon, saya mau perhorasan satu penggabian tu pengentuat nomor tua di Bata. Jadi songonari pasatan nama ulos ate, cepat. Musik. Nauli. Mati tu. Masa que me si per aquí, sabor mai reggae.
Raja Sibarani. Kami khusus sian opung tiradohon dia opung ni suhu bolonon. Kami arong aka anakku tubuni boru Sibarani. Neng madohata sautik tuhamu sude Raja Sibarani. Pula sama sir, naul emang. Oke, mau lihat ya. Oke. Oke, mulai ate. Udah. Jadi satabi dunga tubuhku nai baho. Tulang nami do Sibarani. Jadi dang mangulo soyami tu laikon terus mobil tu tulakuna poso. Tulang sampai satabi tulang Sibarani. Ngaro hami rison berem nuaeng naeng mangalayan ulos eman namangayan tutulang naposon. Jadi saat tabe sia nina oma opung marsauli boru Sibarani tutulang. Songonina muliate.